Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún Bormár bútore baáre asó, Arkanor bútore baáre asó, Aikka Bormai bu IDP kemp asó, IDP kempot asó, ziro lainot asó, Bangladecór refugee kempot asó, sára duniyait asó, dhoóñr cóñço beggúnoré monot gorí, dua gorí, salam goríyaré, The Voice of Rohingya TV r torfóttu aññí onorár bái Nurul Amine aijja 2019 Okthomboror 11 tarík, cúkkurbare kessú hóbor hoibálla ailám ze. Lézai bazar Ruáingga ya kuman mami aijja kemiana Ruáingga gili tungi miya. မြန်မာနိုင်ငံအတွင်း ပြည်ပမှာရှိသော အာရကန်အတွင်း ပြည်ပမှာရှိသော စစ်တွေ မြေပုံ IDP စခန်းမှာရှိသော ဇီးရိုးလိုင်းပေါ်မှာရှိသော ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် ဒုက္ခသည်စခန်းမှာရှိသော တစ်ကမ္ဘာလုံးမှာရှိသော ရိုဟင်ဂျာ ညီအစ်ကို မောင်နှမများ အကြား ကမြင်နာ ရိုဟင်ဂျာ ကလေးသူငယ်များ အားလုံးကို အထူးသတိရပြီး ဒွိုင်းနဲ့ ဆလမ်ပေးလျက် The Voice of Rohingya TV မှတဆင့် ကျွန်တော် နူလာမင်က သတင်းအချို့နဲ့ ရောက်လာခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ Toi aijjar hóbor óilde ki buli hoilé báiyain ókkol, Bormar NLD asurar Sollurena Nera Chatari Wengi Doctor Wimiye Geneva mazé hoiyé dé, hóde Ruáinggare añára hóde refugee kempottú nizaiyum, ítarare foillé NVC diyum, baade 6 macór bútore hóde naingenta diyum. Mogor Ruáingga mani loibo de yían no hoó. Ar hom maincé hoiyé de yían, Doctor Wimiye hóde ítattú honó ekkán power ó nái, Aung San Suu Kyi ttú power ó nái, ítar party ttú power nái, ítar hókumottú power nái. E power nái de manúic íba, u government gán daháiyaré NLD hókumot faiyé de, te Geneva mazé hoódde yían. Bormar mazé Aung San Suu Kyi asura NLD ye ziyán hoibó hoókgói, yíanor honó ekkán kimot nái. Direct Min Aung Hlaing e hoóde yíanor kimot. Noóile soóna tuáñra, Min Aung Hlaing e mosjide mosjide, fuza góror mazé, Christian girizar mazé, fúngri kemor mazé zaiyaré, ar Mandalay Piyamana Rengumor mosjid madrasa zaiyaré edún modot goijjé de, aijja zodi ítar zagar mazé Aung San Suu Kyi ye modot goittó, keéne tuáñr lager? Ene Aung San Suu Kyi íba hókumot daháiye de, democracy dahádde, bidecór dollar háiballa, mogor Borma aijja yó, goto hailla yó, aibó to hotodin military hátot táke yían Allah bade honikka hoi no fare. Borma yían kanun, military kanun soledde aijja foijjonto. Power Min Aung Hlaing or fisóttu zedún group asé, underground gang, ítarattu power íba. Ar Japane Bormare hoódde, hás gorí Min Aung Hlaing ore hoódde, tui Ruáinggare zodi Bangali hoódde, tor decór hálot mustakbalot beci hóraf ói zaiboi. Ar Ruáinggare ziyán genocide goijjós, ar de burai goijjós, yían de tui goijjós, mogor aijjó rasta asé, tui zodi Ruáinggare sóiyi insáf zodi goródde, ar Arkanor zobinore hókukol insánor uore zodi tui ham gorí zodde, tor zangano basile basit fare, Bormayo basile basit fare, noóile mustakbalot keén ó yían honikka hoi no fare, tui faribi beggún loi duniyait. Mogor duniyai dec beggún, koum beggún loiyaré tui no faribi. Yían acá goródde yían tor golti yían hoi. Ehón onora zano, dui tin din age Arkanottú ham hozza nái de étolla Rengun zadde. Hodún Ruáingga báiboin ókkolore dóriyaré 2 bosór, 2 bosór ziyól diyé de yíanoré duniyai ferecán óiyaré, duniyar hókukol insánottu ferecán óiyaré, zoldi ítara ziyól háñttu neelai dibálla Bormare warning diyé. Ehón Busidongor mazé hodún Musolman fara asé. Busidongottu manúic zai baade 3-4 lokkó manúic asé, ere hokkán Musolman fara asé, ekkán diya mazé mazé gór asé, ar beci sá Musolman farar mazé hokkán gór beci asé de asé, hom asé de asé, ere ehón Bormar military ye kaba loiyaré Arkan Army re marer. Bormar military ttu fusár goille hóde añára kaba loi Arkan Army re marer de no, ere Musolman farar mazé hóde Arkan Army ye kaba loi añárare marer de. Ehón añára diñi dhahor kaba boni giyói ere. Edin eggúa mas saite giyé de manúic Bormar military hátor mazé mara giyé. Ehón añára Ruáingar maa boin ókkol ziín niki asé refugee camp or mazé, tará awaz dedde dehá zar. Añára demand to sai Bormattú, mogor demand or age añárar maa boinore zulum goijjé de Bormar military, yíanor insáf, justice, añára age International Criminal Justice ottu adde International Criminal Court ottu sai. Añára insáf baade ana añárar demand adde añára zaiyum de yían, adde añára Ruáinga mani loibo de yían. Ehón añárar insáf Añárattú foila saibar okto aigiyé goi. Insáf sára zudi añára zaile, ar mottó añára duk faiyum, ar mottó mosibot gulli banibo. Age insáf, baade demand, baade añára za. Insáfo no faile, dimando no faile, eçe zaiyum, Mogor juddo jahad gorí zaiyum de. Toi aijja hóboror iyana, toi ziba niki Bormar NLD Asurar torfottu 7 tarík, 8 tarík, 9 tarík, 10 tarík, 11 tarík Jinibar mazé miting óiye, Kaba Lu Akware Kaunsil thanar mazé, ibar mazé Bormattú sóluwar nara cháta Ruáingga Doctor U Min Aung giyé, U Min Aung saf saf hoódde duniyare, añára hoódde Ruáinggare refugee re niyum, ítara NVC card diyum, 6 mac baade hoódde naingeta diyum. Mani Bormar mazé military uggúa kutta kuñir, military góror mazé uggúa kutta kuñir asé de, e duruddo power nai, e Doctor U Min Aung hoódde. 2-3 bosór age, 2 bosór age, 1 bosór, 1.5 bosór age Bangladecor mazé aiyére, íte añára Ruáingga ókkole saite bade Borma zaiyére NVC card loi hoódde Borma beggúle zai faribó, en hoiyé de, yían ola buli taré maitto saiyé, lastor mazé zuban uddú bondo gorí félai de. Hono power sára manúic íte ene mukko hoi faredde, ene military zendilla hoó endilla, Aung San Suu Kyi hoódde yían uddú honikka no mane. Doctor U Min Aung hoódde yían félai ero. Min Aung Hlaing ottú direct hoó foribó de, inore añára zaiya, inore check goijjó, check gorí baade, 6 mac baade inore naingeta diyum. Mogor naingeta douk, naingetar baf douk, NVC card tutole añára koume no dóribo. Ar ekkán hotá, Ruáingga mani noile zaoddo noibó diya. Ruáingga agor dóilla nai. Ruáingga beci ettefak ettehadot aigiyé. Ruáinggar bútore ziba fuga háiye íba zori giyé gone, ziba dana borabor asé, íba laiggé asé aijjó foijjonto gasor mazé. Íba e sób kessú goríbo de. Japan asura ga kakuri bungi pide Min Aung Hlaing gu ati pera ga Ruáingga gu Bangli pecin Ruáingga gu genocide lokcin. Rakhine deta ma, Rakhine pine ma, Arakan State ma, luwa kware chupo da ne peta bi. A metum pecin pere tetwe laide. Arkanor zobinor uore luwa kware pupiya gore diyan, chupo gore diyan, Ruáinggare zulum gore diyan, Ruáinggare Bangali hoó diyan, Min Aung Hlaing ore demak estemal goriyére, bafiyére, sóiyi rastar uore goitté hoór hamore, noóile Arkano hótom ói zaibói goi, Bormayo hótom ói zaibói, Min Aung Hlaing o hótom ói zaibói, engode Japanottú. Hono hosuri sára Arkanor zobinoré haskabar nái buli aré Rengun zadde. Inor uore aré authi dhainga ma dóri aré 2 bosór, 2 bosór ziyól don. 135 koum, ítara ek zagattú ek zagat zai fare. Añára Ruáingga koum, Kammeng koum, Musulman koum Arkanottú zaile hoóde kuwan Bangali buli ói dóri aré 2 bosór, 3 bosór ziyól de. Ibá ki hotá? Aijjó de honó ekkán añára Musulmanolla, Kammengolla, Ruáinggalla, Bama Musulmanolla, Bormar mazé honó ekkán insán nái de nái, Borma añárálla ehón zuzuk boni giyé goi, ziyólhana boni giyé goi de dahá za. Ar buzí de mazé Ruáingga fara ókkolore ítara target banaiyére estemal gorédde yíanor uore bicí ferecán lager. Borma military ehón Ruáingga de Mogor bútore uggúa hoijja lagai dibálla. Ar añára thémor dhoade e Arkan Armyr mazé uggúa hoijja lagai dibálla bicí kucíc gorér, Mogor nofaribó. Ruáingga bicí salak ói giyé, Mogó bicí salak ói giyé. Mogó ucák bála háiye, Ruáingga ucák bála háiye, ucák háiyaré tarár demak thík ói giyé goi. Ehón saádde Arkanor zobinottú zetodin Bormar military ezon uddúa no tába hótom gorí no fare, etodin yá Arkanot asé Mogor cánti óibo, yá Arkanot asé de Ruáinggar cánti óibo. Toi ehón aijja hotá óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.